1951 aningkan pen pining an ke ningkan 75 anbak ta kechokthu kaikai lo. Sitame ladak abang laso gari motor kacheleng atovar abang kavedet ajok lapen school ta avelang ladak arong abang ke lasi. Aphrang akai pen sitame dak ta rong marlim rong marjong lo sita non anta tovar nangrap abang avelang, lasi nelitum rong isi pensi. Antusi laso tovar nangpachelengji aphan nangcherapdun ithap pusi nelitum Rongchomang Sena Rong Amekar atum nelitum nangchiningri detlo ka. Sar atum la nangrap pulote nangtum ta ning arong phro po bo kadokave ta di. Arong lo. To, lasi nangperap nang. Hello family, welcome back my YouTube channel. Lasi pini abang ke rat akari mate rat akemang alam aputhak abang le ilitum chethan ponlonang. Lasi neli video chengche aphrang jongsi neli channel subscribe kelang pulote subscribe dun itha, te non aphrang sitame neli video kelang longver aphan. Lasi rat akemang pu koso arong ma labangso alam aputhak ta neli nangthan ponpo, kahelo-o kali, aphrangsi ilitum chethan damnang. Lasi labangso arong ha Arnam pirthe longle phelang sorjon lo pu pen dak ove ko-an lone mate ningkan suri ningkan ko-an lone pensi labangso arong chokim chorak lo. Bonsitame bhongtin asorkar le abang sitame rat akemang mate rat kar-i na anta pachunpi pelang. Lasi nangchengpo ASDC dotik ahut, ban Congress dotik ahut sitame lapen BJP non ruling boi ahut sitame non anta labangso akemang pachunpi pelang. Alanglitum tangte neli avideo sitame paklang ponpikpo hedi, alanglitum akemang non tovar kasurvey si nangpangchenglo, tovar lapen me lang school pu non anta thang develop avelang. Lasi neli chiningrilo, non CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen akehai Abhijit Kro aphan sitame labangso arong akemang nanglitum aphansi nangpachunpipo pusi neli pen chiningrilo. Lasi kahelo kali, inglong pu ta kali, ladak tebok het, arong amen ke Amtereng Rongchomang Senar Arong pu. Ladak alanglitum kar-i thektik ha komantu ne ningkan ko-an lone pen kar-i na anta sorkar atum pusitame kemang abang paplengpi pon lone lang. Lasi rat atum kopisi kaningje ma labangso alam nanglitum lang pon itha, neli video nangpaklang pon ikpo, tangte video le langdam itha. Kethe keding lapen katuk ave East West Karbi Anglong akethe keding lapen dak nelitum Chinthong MAC sir Abhijit Kro kehai mate Deputy Chairman Karbi Anglong Autonomous Council alangliphan sitame chiningri padik krim alam abang lapu helo. Athe kopi apot ma pulo tangte nelitum ladak arong mate Rongchomang non a PS kimi Roklangso PS under si dolo, Rongchomang arong abang ke. Lasi nelitum dak arong kedo pulo tangte ha British arni pen 1975 aningkan pensi ladak rong senglo, pensi vangbom dobom pen non India swadhin longdet lapen puthot vangthulo Karbi Anglong district chelong 1951 aningkan pen pining an ke ningkan 75 anbak ta kechokthu kaikai lo. Sitame ladak abang laso gari motor kacheleng atovar abang kavedet ajok lapen school ta avelang ladak arong abang ke. Lasi neli rat hoi pen isi nangchiningripi abang ke lapu helo, tovar lapen ke school ahem abang ke nelitum aphan nangpi nangji, LP school mesen lapen tovar. Athe kopi apot ma pulo tangte non abang ke kachingthur avar mon kele pu akehai Doctor Tuliram Ronghang alanglisi Karbi Anglong atok ano ta kapachingthurji pu aphan alangli kabor-isip along nelitum sitame chedondun. Lasi dak arong lethot sitame nanglihin pen tovar abang nangkepiji aphansi chiningrilo. Pini nelitum don 37 arat tovar konat pensi kepla pen kemeji ma, konat along jon ponsi meji ma, konatsi pon te hut unji ma, labangso nelitum rong mekar katuk ave don 37 idon inut amekar chelangsi nelitum tovar chosurveylo. Lasi nangliphan chiningri padik krimlo, labangso atovar nelitum methang ajakong pen ke un-edet tahai, ba un seta pine ningkan 10 ningkan 15 nangkok tahai, nelitum idon 500 ningkan isi le chirung pusitame ningkan 10 bak akenang do tahai labangso tovar apechunji aphan. Lasi nanglihin aphan chiningrilo labangso tovar nangpapechunji aphan. Kalang lo, thik non lapu Rongphar sahu kaningje ason thakthaksi neli ta dak arong amekar lo, lapuson thakthaksi nelitum dak Rongchomang Sena Arong pu Roklangso PS angkang lo. Lasi nelitum akar-inei abangke tovar helo, tovar helo kar-inei, lasi nelitum rong isi thomkep throksi arat thurpak pensi pini nelitum tovar ka-survey konatsi kekengji ma, konatsi gari dam-unchit arleng o-e ason nelitum rong isi thurpak pen pini nelitum tovar chethan nopak bangphu otkrei pen. Lasi nangtum sorkar ahin penta antusi laso tovar nangpachelengji aphan nangcherapdun ithap pusi nelitum rong chomang Sena Rong Amei kardom nelitum nangchiningri jalo, kardom. Kalanglo, pini ladak rong chomang Sena Rong nelitum non 34 arat nelitum chingrumpet pen, la tovar Phuduli ali Phuduli ta aphrang akai pen sitame dak ta rong marlim rong marjong lo sita non anta tovar nangrap abang avelang, lasi nelitum rong isi pensi tovar konat ma kekeng, konat ma gari nangkarlu unji, laso tovar si nelitum chingrumpet pen tovar survey lo. Lasi kedamtang Congress sorkar ahut sitame laso tovar nelitum aphan nangsoi pipe, non an sitame lapen ASDC asorkar ahut sita, tovar Phuduli Lammet lang, lahei ta nelitum aphan nanglang pon pipin lang. Lasi non Team Karbi Anglong kedobom, kehai Abhijit Rongkhelan sitame ladak nelitum rong chomang Sena Rong aphan tovar isi a-scheme ason nangkedengpiji aphan alangliphan sitame chiningrilo. Lapen abangke Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang kehai CEM aphan sitame laso atovar nelitum aphan kerapji aphansi, nelitum sar lar pasapo pasathe mekar methur pen sitame alangliphan nelitum chiningri parlo. Lasi nelihin lamthe pon cholo, kardom. Choklo bo, sar atum le nangrap pulote nangtum ta ning arong phro po bo kado ta di. To, lasi nangperap nang. An un an abangke ilitum ta emethang ta survey dun nangpo, jat nangpo, klem cherap chetudun hur nang de ante.